Чӑвашсен пӗрремӗш киноактерӗ, драматург тата куҫаруҫӑ Тани Юн ҫуралнӑранпа кӑҫал 115 ҫул ҫитрӗ. Етӗрнесем ентешӗн ҫутӑ сӑнарне асра тытас, ҫамрӑк ӑру тӑван халӑхӑн пултаруллӑ хӗрне пӗлсе, сума суса ӳстӗр тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Нумай пулмасть Чурпайсем Тани Юнӑн вилтӑприне тирпейлерӗҫ. Асӑнакан пур чухне ҫын вилӗмсӗр теҫҫӗ. Таньюн ӗҫӗсем тӑван халӑх ӗмӗр асра тытмалӑх. Чӑвашсен пӗрремӗш кино ҫӑлтӑрӗн вилтӑпри ҫине пуҫтарӑннисен хальччен ниҫта ҫырманнине каласа памалли те пур. Мӑн Сӗнтӗрте пурӑнакан Валерий Судаков Татьяна Степановнӑн ҫав ялти хресна хӗрӗ патне янӑ ҫырӑвӗсене илсе килнӗ. Актрисӑн еткерӗпе интересленекенскер унӑн шкулти дневникӗсене те упрать-мӗн. Таньӑна асӑнма, ун вилтӑприне тирпейлесе хӑтлӑх кӗртме, сӗтел лартма Карачурари масар ҫине Шупашкартан чӑваш кинематографисчӗсен пуҫлӑхӗ Олег Цыпленков, актрисӑн тӑванӗ Светлана Березкина сӑвӑҫ, Пӗрҫырлан ял тӑрӑхӗнчи культура ӗҫченӗсем килнӗ. Тань юнпа мухтанатпӑр тетпӗр эпир. Мухтаннипе анчах мар, ун ятне манса каяс ҫук. Ҫав ятпа вара сӗтел кирлӗ пире. Ҫак, ҫак кун килтӗмӗр Етӗрнерен, хамӑр патран, ялтан ҫак япалана, ҫак ӗҫе тӑвас тесе. Пиртен, ентешсенчен кӑҫал пирӗн ырӑ ӗҫсен тумалли ҫулталӑк. Вот ҫав ятпа ҫак парне пек пултӑр. Яланах ҫакӑнта хӑнасем пулччӑр, сӗтел ҫинче апат-ҫимӗҫ пултӑр, яланах тутӑ ҫӳретӗр. Чӑвашсен премӗш киноактрисине ячӗ яланах паллӑ пултӑр, манса каймалла ан пултӑр. Пӗрҫырлан ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Михаил Казанбаев ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче тӗнчери киноискусство йӑл илме кӑна пуҫланӑ йывӑр тапхӑрта Европа шайӗнче ӗҫлеме пултарнӑ мухтавлӑ ентешӗн ырӑ ятне ҫӗклесси хӑйсенчен нумай килнине палӑртрӗ. Пӗлтерсе тӑрса халӑхсене, чӑнах та пирӗн Таня Юн пур ҫӗнӗшкел пӗрремӗш чӑвашский киноактриса. Халӑх манса каймасть пуль тесе шутлатпӑр. Пӗрҫырлан ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех Тани Юн ҫуралса ӳснӗ Чурпай ялӗнчи ҫамрӑксен урамне чаплӑ ентешӗн ятне парас енӗпе ӗҫлени ҫинчен пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Олег Цыпленков.